Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mui zasé yiántu ekkána gorí, Rohingya Arakan Kingdom báiye zasé kessú hotá hoiyé. Añár zai niyuzor babote, ar de niyuzor babote, añárar maincór babote. Mui yó ekkána gorí zasé, try gorí zasé, hotá kalla zasé rakí ditum. Tar bade siyasot hoóde zinis yiánore zasé, koumottú buzíte becá beci asan, brain hoóde yiánottú nize baze hotá hoóde yiánor ekkán use goron hoóde zinis yián uggúa koume. Felasator mazé becá beci kimoti sis. Tóile nizor brainottú, nizor zobanottú ekkán hotá bair gorí de hotá yián. Tóile óileyo añárattú ehón hotá hín tuñgor inna manúic nái. Hontará ziín siyasot gorédde hotá hín eriya. Kiyólla siyasot nái de hétolla. Tarforeyó nize uggúa pablik de hétolla. Pablik loi, pablikor anni loi, anni athá loi, ók báiyañ de athá báiñ zinis yiánore buzí faribólla. Mui thík ekkána gorí zasé, mor brainor thík zasé, hotá ekkán niyala de modde hotá yiánore zasé, cénli gorí dibólla koumore zasé, beci zorurot. Yiánore zasé use goríbolla koum siyasot no táile no tákgoi, ar zasé manúic no bonile no bonokgoi hoódde hotá yián eriya. Tóile yiánore zasé clear goríbolla hoódde hotá yián honnán. Ere fúnai di ei mogodinna hoói diyon tuáñrare. Ar tin ekkána gorí tei gorí hoói dom. Odinna hoiyí de na, fanir mesal di hoiyum, fanir zodder fani beca beci dol forer, fanire bandi rakí no farer buli hoiyé de mesal di hoó giyé, aijja ar gán mesal di no hoiyum. Aijja ar gán tottaza hoói dom, suge suge dahái di. Tóile hotá yián niyulle, tóile yián muúntu aníbo de hétolla hotá yián niyalai diyé icára gorí. Ki? Aung San Suu Kyi ye zasé wefaincá gorí adde RUC midiyattú morotfua adde maiyafua zasé hotá niyalai diyé re morotfua hoódde Aung San Suu Kyi ye zasé mani yun theng goijjé de yiánor mazé, tará yunor mazé zasé Aung San Suu Kyi loi adde zasé tuicon gorí faijjé, foto hodún tuli de, bidiyo nái. Tuli bidiyo goittó no de, foto maitto de diya. Kiyal goijjó? Tuicon gorí faijjé de, er bútore zasé Aung San Suu Kyi re hoódde Betul Huzur hotá fusár loiyé. Ki hoiyé? Hotá agi goi no, buzíbolla beci amol goijjó. Buzíbolla beca beci amol goijjó iín. Betul Huzur hotá fusár loiyé. Tóile Aung San Suu Kyi bóle hoiyé de, Betul Huzur zasé naforot hotá hoóde honódin no hoiyum mui. Mui hoóde Betul Huzur fúañti tágom. Tóile Aung San Suu Kyi r abar nái, midiya ókkolor hóborottú niyala de tará. Hére maiyafua uggúa ainné muúntu cíni buli hoi. Cínir abas zasé ekkán foto tuli di. Cínir abas zasé noya tottaza hotá nái, cínir siyara yó nái. Ar luwai ekkán foto tuli di, cíni buli hoi maiyafua híbare ainné diya. Tóile osubida nái, cíni óile ókana. Tóile cíni híbare daháiye de, híbar abas niyalaiye de kiyólla? Aung San Suu Kyi loi tuicon gorí faijjé de hér bútore. Aung San Suu Kyi r babote zasé fúma hoówan, tóile cíni híyanolla lage diya. Eéñte duniya bore zasé Aung San Suu Kyi lla cíni yó nái, tará yó nái. Iín hodún, Pungzain, Pungzain. Kiyal goijjó? Pungzain mani ki hoór ni? Pungzain the, Pungzain ne, Pungzain tung, Pungzain le. Accá ókkol asé. Tará yó ziyólot, gañrat, tará kain hoiba tinla hinla hodún accá, accá táke. Sikáin sa ókkol eriya. Tóile ehón Aung San Suu Kyi re ezzone wefaincá gorí hoódde Aung San Suu Kyi ye, mui ar ukilor ikká no zam. Ukilor ikká gile hotá lamba óibo. Aung San Suu Kyi zettót mazé midiyattú uggwá morotfua asé, uwe fenca gorí hoódde hoódde Aung San Suu Kyir babote hoódde sinile dol ói faijje, hotábattára hoiyé, petul hotá, petul udur hotá fusár loiyé. Tóile Aung San Suu Kyi hoódde ki añí petul udur fúañti asé, hé ene hoódde hoiyé hoódde. Tóile Aung San Suu Kyi ye ar kessú social media mazé hoódde endilla hoódde lekédde dahá zar. Hoódde Aung San Suu Kyi hoódde petul udur ehón morodde hísabe, petul udulla larái gorodde hísabe hín hontará. Tóile híyanor babote ki hoitó sós? Hé, zeto fusár loiyé, tóile Aung San Suu Kyi lla gorí asé, endilla gorí lekédde asé, Aung San Suu Kyi hoódde hín CRPF, NUG hoódde íbaré hoódde anzam dibó. Híbale honó taluk nogoré, híbale honó fettar nogoré. Tóile Aung San Suu Kyi hoódde, añí hoi no fari, añí government banai de no, añár party no, añár tonzim no íba. Hoódde híndilla hoódde sambab mazé hoódde lekédde hoódde híndilla hoódde lot fa zar. Híyan mui tuáñrare hoódde ne buzái diyum. Kéyal goijjó. Híyanor babote ki goijjé? Cúndor gorí. Aung San Suu Kyi ye ukilottú zai fusár lodde, media ola ókkole hoódde fóma hoón bainne. Zedin tuille age hoódde tinnán ne sairgán accíl, age hoódde sóan ne háttán ne accíl, accíl. Te gorí hoódde ar tinnán de, fañssán ne sóan accíl, te gorí hoódde amottor tinnán tuille beggín hoódde 11wán. Tóile 11wánor mazé hoódde keén to hoddúr to zade ziyól zait fare, hoódde nái bong theya, hoddún 100 bosór. Kéyal goijjó, hone hoódde, media olar maiyafuain de, morotfuain de hoódde. Sambab mazé yó lekér, sambab ókkolor mazé yó. Tóile nái bong theya zodi ziyól za foredde óile, 11wán fómaye bainne de óile, Aung San Suu Kyi ye zodi petul udur asé, support goredde óile, kéyal goijjó. Aung San Suu Kyi zobanottú yián no hoóde ki aijjó, añí NUG re support gorír, NUG government bainne de íbaré support gorír, NUG party bainne de íbaré añí support gorír, Aung San Suu Kyi zobanottú no niyóle, íbar hotá zasé hone media ola ókkole hone kiyó fusár no lo. Kéyal goijjó, ín hotá gom gorí, amol gorí. Tóile nái bong theya zettót mazé ziyól foribó hoiyé. Tóile híyanor mana ki? Ó báiyain, híyanor mana ki re? Híyanor mana óilde, ziyán ekkán website gorí sambab mazé lekér, media ókkolor mazé lekér, Aung San Suu Kyi honó NUG r ulda zai fare né honó hotá, héen goiyá diyó lekér. Manúic maredde híinor zasé tabain honó NUG ttú luwa foribó né. Híyan zodi híndilla gorí zade zodi sambab mazé lekér de óile, NUG re honó wafes honó anzam dibo né honó Aung San Suu Kyi ye híndilla lekér de óile. Tóile untí zai adde zodi nái bong theya zodi fóma 11wán bani raikké adde zodi NUG re adde duniyare dahá de óile. Fúinno no gom gorí hotá, duniyare dahá de óile. Tóile tuñí manúic, tuñí NUG r bútore goilló de, tuáñr duniyar bútore tuñí party bani tuñí ham goijjó de yián tuñí horé, tóile tuáñra yián fore hoim, etán no, yián fore hoi zaim. Tóile zinis Aung San Suu Kyi ye 100 bosór loibo né naki NUG re zasé anzam diya foribó? Ó Rohingya ókkol, duniyare de diyé fúnai, tui duniya honnúa goddé me 100 bosór mari, fóma 11wán bani raikkóm. Híya baade midiyattú buzé fán, ze buzé de party bainné, ze NUG bainné. Mane, special court or mazé uri sini ude ebar mazé dola óite diye hén hoiyá de zodi abasó niyalaiyé, sinir abasó niyalaiyé, fóma 11wán bainné buli hoi. 11wán or mazé zodi midiya olaye zodi 100 bosór zaibo buli hoiyá de híyanor mazé zodi cengaiye gorí faijje de óile, tóile ar ki? Ar lager ki? Tóile duniyare ki abar dito hoó sai? Duniyare ki maito hoó sai? Tóile yián duniyare di de misit, ar tui NUG boinno ókkolde larar goríbolla cengaiya goijjé ókkolde zinis yián. Tui NUG lla de duniyalla. Puma 11 wan muka gorí Puma bani baade 100 bosór ziyól marim hoi de yián tuáñlla nasta ókkol foóñsaiye duniyalla de NUG lla. Hone? Aung San Suu Kyi ye. Aung San Suu Kyi re diye de nasta 11 wan hín NUG lla de duniyalla foóñsai diye hédina. Zedin dola óito diye ukil, hédin ukilor hotá uta niyalai diye. Foto mari ar de. Híndilla no aiyéra. Tóile nasta hín zasé, 11 wan Puma 100 bosór ziyól zaibo hoóde zinis yiánor mazé NUG lla de duniyalla nasta hín foóñsaiye. Noya nasta hín. Kéyal goijjó. Tóile noya nasta hín zettór mazé NUG lla de duniyalla foóñsaiye. Tóile duniyattú amotto military lla hádiya foóñsa no forer. Tui more nasta diyo duniyar mazé military ye Aung San Suu Kyi zasé, 11 wan zasé, Puma baniya de 100 bosór ziyól zaibo de yián. Tóile mor NUG r hañsé uta zate yián foóñsaiyos. Tóile mottú hádiya tore ki diya forer? Tóile hádiya dibolla duniya bútore ade hádiya, hádiya hín ade NUG r bútore tuai bana zasai. Tóile ehón military ye gorí raikké 11 wan Puma 100 bosór ziyól lobi né naki NUG re ade duniyare anzam dibi? Yián añí zuab de. Yián niyalai di diya. Ki di de? Yián niyalai di de. Buijjó né? Ki di de? 11 wan Pumar mazé 100 bosór ziyól zaibo de yián de zasé, tore de ukil uta de midiya uta foóñsce goi de óile. Tui Aung San Suu Kyi r 100 bosór ziyól lobi né? Ar ki yiánor bútore tui 100 bosór ziyól no loi ade zodi yiánor mazé tíyai, tor NUG ade duniyare hótom goribi né? Tóile muúntu manúic noli aiyó sai, óne naki no? Muúntu manúic noli aiyó na? Há? Muúntu manúic noli aiyó. Duniya ekkán gorí sai, NUG ekkán gorí sai. Tóile tui 100 bosór ziyól lobi né 11 wan Pumar mazé? Tolla duniya yó nai, NUG yó nai, kessú nai. Yián midiyattú adde ukilor torfóttu dola ói ekkuare cín gorí tuáñrare buzái diba lage. Kéyal goijjó? Yá baade hoódde ki, 100 bosór zodi ziyól no lodde óile, Puma 11 wan, iín beggín lama féla goródde óile, tóile añára kanunor uore asé, militarir kanunor uore, añí duniyare hoói félai, 2 bosór óile añí dec kobza gorí raikké, añí bút goijjum. Bút gorá foribó tottí, bút gorí duniyare uta mili, duniyare uta anzam di. NUG re anzam di de, mani mara bai de, mani mazi de, tarár uore hosúr di, tui muúntu coiya gor. Yián muúntu samma mazé lekér dua. Aung San Suu Kyi hone NUG re hone anzam dibo ni, kom mazi de, inor mazé NUG de tui mainé to no, tuli ade hone taluk nai. Hodde hotá iín. Yá muúntu aiccé né? Honikkattú hoó foribó né báiyain? Naki no foribó? Honikkattú hoó foribó né? E híyan añí muúntu foóñsi gaiya. Buijjó né? Iín bout durottú loi añára hoi fari de. Beci durottú hoi fari de. Iín gudun ki? Aung San Suu Kyi zomanottú NUG hodún gorment mainno goddé uggwá fati bainné de, ine zate lorai coiya gorí zodi manúic maijjé de óile, manúic mari zodi military mari félai de óile, Aung San Suu Kyi re zodi golai ade zodi Puma 11 wan bani ade zodi ibare ziyólor bútore zodi sin duniyar muúntu zodi kurot mazé tará adalot mazé, military adalot mazé tulot de óile, tará yó nai, hono hísab fottor nai, kanun nai. Hé duniyai amotto zasé NUG banai diye buli, NUG yó gorment boinne de óile. Tóile Puma 11 wanor mazé 100 bosór zodi Aung San Suu Kyi za fore de óile, midiyattú zodi niyala di faijje de óile, sin loi ade zodi dola ói de óile, tóile hotá zodi bari gorí di faijje de óile, sambab mazé zate lekédde zate Aung San Suu Kyi hone NUG re anzam dibo né, híndilla weapon sai zate lekédde óile, tóile military ye 100 bosór ziyól lobine, ki yián muúntu aái Azizi Kurur modde zendilla añáráre basaiyós, héndilla aiyá de yián cóña gorí dibi. Tóile duniyaiye yián saár uwa. Honnán? Duniyaiye yián saár de honnán? Añára milamici gorí Aung San Suu Kyi liyar de utte zase mane government, military government loi, añára zase yián, zase democracy r babote zase cóña goittó saár. Har hotá? United Nation or hotá. Sailé United Nation hone saá sitar manúic uddá no sailé. Buijjó né? Hone hísab fottoror manúic uddá no. Mogor United Nation or manúic. Buijjó né? Hotár icára de, hotár muka gorí de, de, hotá hoó de, yiánore gom gorí buza foribó.